Vlog khaini kok sai. Aswk man bai ro. Mane aswk lai di. Yak no bai khala aswk man ta. Samne jai na re. আরে কথা কোনো না ইউজ করো। ও, করছি তো, করতেছি তো, কাটো না। Obo hwnkhe tola thanai. Ladies first. Obo hwnkhe saka thanai. Dorumi single. Sini tongri, sini tongri. Bai, tumlui tolo dole. Tolo. Next step, next step. Next step. Obo otek khe iko polish khai tamo. Obo da obo bel ni bagwi. Bel ni bagwi full ta. Omo hwnkhe o je jutani je phita, mo kwcham, kwcham mankha, kasliya. Tei next step khe ayang kho. Seka, o jaga mo. Madam, madam, nang khairidi. Ayang tu de. Bo khe silicone o je mo kaslewi hamnani bagwi. Tei mo bai juta bo polish khai mano. Tei sign khai mano. Bo ka, na jara, madam. Bo khe, or tak jana. Dengi, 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 kapi jari, madam. Or dengi tamo. Okay, okay. Okay. Side. Oh, acha. Chwng juta kamani tini se juta swnam mani se. Wow. Rugui dan sini. Obo hwnkhe 6 size. Obo 7 size. Mo hwnkhe Yapri footwear, mane chini yaklap kajaknai brand ni mung no Yapri. Ha, brand ni mung, abo Ocean. Ocean ke brand, phiya ba swnamnai rok group hwnkhe chini Tiprasa group na. Hwnkhe Tiprasa group bagwi jotono koinai, please, bong bai kisa abo. Kwtal wngwi tongo, dakti norok market o manai. Hwnkhe chini, chwng kwbangma jora to chwng buini kana kakhana. Tabuk chwng chini borokni swnamjak manwino chwng kablaino. Hwnkhe abo tobo tong khlaino, tamni hwnba chini borokni first time tabuk yaklapni company wngwi tongo. Thank you, belai kheno. Chini borok ni mung na? Kokborok bai. Virus rok, virus rok ni ka. O je moila. Ruk suk ni kati mung ta. Kisa tako side side la. Kwbangma omo hai joto normal o use ma khaio hai diba. Sampai khe, tei chini borok ni wngwi nai kaisa omo hai khe swnamjakmani, agi rogo uansukwi phano maya je omo hai khe chini borok rok kolok mana hinwi nai, but o imang nukya sani no kubui si swnam bai kha khe ang belai tini khatungjak. Omo hai khe tini oro nugwi, abo kok khai bai samaya. So, ang teibo naina thangnai tamo tamo oro swnamjak. Borokno bwskango tongdi to. Ya, abo tei kaisa plus point. Tamni khe chini kwbangma borok rok chini kokno promote khaina thang, kintu omo hai khe promote khaimani ang belai khe chalaikha. Hinkhe, chini Tiprasa bodol rokno, borokni tarif khaimaya. Hinkhe o swijak yak sunai. Kintu hand wash, mane yak sunai Kokborok bai. Joto Kokborok bai, teibo ang nainani uchu kha. Omo liquid bo, bo chini Tiprasa chini yak. Flavor bo, mane flavor bo. Plus, bo chini bumung hwnkhe chenajak. Chenajak. Chile bumung mani kuto tong thanai. Mo je oro mane chini borok chini sara chini yak mane oro. Samung, samung chini borok rok samung manwi tongo, samung bo song tongo, samung bo rwui tongo. Tei busuk, mane, abo belai khe tini tongthokma sal. Hinkhe, omo hinkhe chini bwrwi rok bagwi belai nangkukmani, so omo to belai khe ang kwlangwi thanai rwma. Norok, kisa ang bondo. Oi je news rokno kisa bwskango tong. Champion. Actually, kwplai, omo khe floor clean khaimani je chwng phataro, thangmani hwnwi tei use khaimani, tabuk chini borokni bo use, swnamjak chini borokni yak bai swnamjak no bo chwng use khaima ta. So, tei tamo tong? Omo khe detergent, ri sujaknai. belai tam sanai. Kwchang, that means bo je borok kwchang simi ya. Mane, mane ri bo jati ni kam ta. Ekdom. Madam khe tabuk chini notebook, Tiprasa ni notebook, naidi. Chini Kokborok bai. Ani hai brand ni mung khe Ocean. Ocean. Thinang. Na? Thinang. Chal class bi tong le ta. That means baksa borok thinang khe bujiya chini borok tong. Future, thinang. Kokborok bai thinang khe. Omo future swnamnai. Chini belai khe naithok. Chini rajbari tongo ro. Hingke mo market dari available manai na? Manai. Dakti manai na? Da bagwi nong joton koyo. Chwng buini to chwng pan pai. Paiya hinwi ta sadi. Ba painai chwng aro. Jeta subida chwng painai phiya tabuk chini borok ni kari tongo ba. Motamuti chini borok no bo chwng naikha. Belai kheno hambai, mo hai.